Unomonde. Cela undiphe indlebe ndixoxele ngelam ibali. Mna ndibekwicala lingekaxoxwa ityala. Unomonde. Le intlungu iwuhlabile umxhelo wam, ndaziva ndixhelekile emphefumlweni. Kodwa uba ndandazi lena indlela inamazi. Ntliziyo idumbile, ndicanda amathafa, ndibhityile. Unomonde bamthathile, kodwa ndizokhumba bani kuba ndizenzile. Ngempelaveki ebecanda amathafa engenaxhala loguga amathanga. Unomonde ubungeke umbone umdinga. Umhla wandixelela ezindlebeni ndisiva endixelela ngempilo emnandi engaziwa ndishiya ndisifa. Ewe, lumnandi uthando maluselutsha, ungacinga likhona ikusasa, kodwa sobuza bani lwehlula abazali. Unomonde beyinto emanzandonga. Unomonde undihlazile ekuhlaleni, ndayintlekisa sendingeva nabangani bendicebisa. Kodwa uNomonde benamava okufika azililise. Mhla kwaphela ubumnandi wangqalana nam, sebemxhothile abanemali uthi uzafuna ukuthandana nam, kodwa bengeke ndikwazi unxiba ibhatyi inganilingani. Kunalo mfana ebenobutyebi bembiza ngesoka, ndiyavuma ebenethamsanqa namhlanje ulele esibhedlele ukhala eswefoleyo. Bendimthanda uNomonde, kodwa ebeze ngobuso elizweni. Ngelinye ixesha kuyafuneka uvula amehlo, hayi indlebe. Ngelinye ixesha kuyafuneka uvula ingqondo, hayi intliziyo. Esityeni esihle asidleli. Bendimthanda uNomonde. Sonele.